Deputadu bankada CNRT maioria iha kolokasaun deputadu sira ba kada komisaun espesializada no permanente, hahú husi Komisaun A to'o G, iha mandatu sesta lejizlatura. Xefe bankada CNRT Duarte Nunes hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira liuhusi plenária iha Parlamentu segunda ne'e. Nune'e mós xefe bankada Fretilin Aniceto Guterres Lopes hateten, iha konferénsia bankada konkorda ona deputadu husi bankada Fretilin husi Komisaun A to'o G. Aniceto hateten alterasaun uitoan iha Komisaun B, iha substituisaun husi deputadu Abílio Quintão ba deputada Lídia Norberta. Deputadu Abílio ba fali Komisaun A substitui deputadu Aniceto Guterres, no iha Komisaun C tuir lista loloos deputadu Lídia iha Komisaun B, no deputadu Aniceto ba fali Komisaun C. Vise-xefe bankada KHUNTO António Verdial haktuir, iha reuniaun bankada parlamentares bankada KHUNTO husu atu partisipa iha Komisaun A, Komisaun B, Komisaun C, Komisaun D no Komisaun G. Enkuantu iha votasaun ba projetu deliberasaun númeru 3/6 Konstituisaun, Komisaun Espesializada pasa ho votus a favór 61, kontra 0 no abstensaun 0. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.